pozdrav svima. Opet smo u svijetu Macintosha, odnosno OS X-a i sada ću vam prikazati nešto što je lako naći poprilično na internetu, ali puno ljudi, s obzirom da se ne zna služiti internetom ili ne znaju što utipkati u internet, odlučio sam pomoći sa tim jer svatko od vas možda želi imati custom ikone, ali ih ne zna jednostavno staviti na neku mapu. Po tim custom ikone, odnosno vlastitu ikonu, mislim, ovo su ikone, jel da? Neke mape, foldera, nebitno. Evo, sad ja imam neke custom ikone ovdje, da malo bolje vidite, promijenit ću način izgleda i kada uđem unutra, imam vlastite ikone. Znači, ovo je vlastita ikona i ova je ikona. Usput, ovo je odlična serija, pa možete baciti oko. Dobro, ok, idemo sad pogledati kako to napraviti. Skroz je jednostavno, međutim, koliko god je jednostavno bilo, ja to nisam uspio napraviti. Pa idemo na posao. Ono što moramo napraviti, kako skinuti ikonu? Pa jednostavno. Ikona mora biti u PNG formatu, odnosno Portal Network Graphic, i to je jednostavno na način da jednostavno upišemo u Google ono što trebamo. Evo, recimo, ikona Twittera, neću Facebooka jer mi već ide na živce. Možete dodati nastavak PNG, otići ćemo pod slike. Evo nas, imamo ikone. Koliko vas volja. Ajde, ja hoću ovu pticu jer je možda najoriginalnija. Evo ga. PNG format, kao što vidite, imat će iza doslovno kockice kao i na Photoshopu. To znači da je to Portal Network Graphic. Mada nije nužno, ali to znači da ova slika nema pozadine. Ali je ovo je zapravo format. To znači da je Portal Network Graphic. Ok. Save image to downloads. To smo napravili. Ste se to tako brzo preuzelo? Vjerojatno je, jer nema potrebe za velikim pakiranjem, jer je ikona mala. Dobro, Twitter ikona je tu. Kada je otvorimo, vidimo da fino izgleda. Sad, banalna greška koju svi rade je ona koju sam i ja radio. Želim promijeniti ovo. Otići ću pod informacije, stavit ću tu sa strane, otići ću pod ikonu koju želim i samo potegnuti ikonu ovdje. Tako piše, evo ga, ja sam radio po ovome. Znači, fino je meni tu pisalo da je druga ikona, ja sam mislio to tako mora biti. I kad sam to ugasio, pogledajte kakva je ikona mape bila. Znači, to je greška, odnosno to nije greška, nego to nije točna informacija, a u većini slučajeva sam našao baš ove upute. Ok, da bi maknuli sliku, jednostavno pritisnemo Command X, što je naredba za cut, i slika nestane. Ok, kako staviti vlastitu sliku? To je najjednostavniji primjer. 2 put kliknemo, otvorit ćemo u preview, programu, odnosno aplikacijici maloj, koja pokazuje sliku. Evo ga, otići ćemo tu, kada je označena slika, CMD-A, što znači komanda za select all. Evo, vidimo da se slika označila, sad ćemo stisnuti CMD-C, odnosno C, i to znači komanda copy, i kada idemo pod filmove, otvorit ćemo mapu koju želimo promijeniti. Da bi to napravili, idete pod i. Ja možda, ne znam sad jer sam ja to sebi stavio i gore. Uglavnom, ako nemate ovo, možete i tu dobiti get info. Kada vam se to otvori, tu ćemo kliknuti na mapu i CMD-V. Kada to napravimo, pogledajte. Skroz jednostavno i efikasno, brzinski i odlično. Možete napraviti što god vas je volja i ovo je fantastični primjer za mijenjanje ikona. Evo, to je to, neću više dulje. Tutorial će biti još, ako imate pitanje javite, udrite like dolje, komentirajte što god vas je volja, šerajte i to je to. Vidimo se uskoro drugom prilikom. Hvala na gledanju.